Idemo, dobro je. Evo, ovo zaista nije lako po ovakvom grbavom terenu izvukati. Ali uspio ste. Und jetzt noch einmal einen kräftigen Applaus. Das war sehr gut für diesen kleinen Assistenten. Odlično. Bravissimo. Der Dragster, das andere, das Weiße, hat selber Pinky Drink gemacht. A naš Dragster ima šetniku, 750 konja i 750 PS und 4x 8200 Kubik. Evo, sada će Pinky Drinky izvesti sa Dragsterom jedno natjecanje, pošto on misli da je njegovo vozilo jače nego naš Dragster. Und der Pinky denkt, sein Fahrzeug ist viel stärker als unser Dragster. Jači, ne vidim te. Šta izvodi Pinky, ništa ne vidim. Šta je bilo? Ne vidim iz Enix. Pinky vas iz Plus. Ode od trgo ti auto. Jetzt hat er sein Auto kaput gemacht. Evo, od trgo si mu auto, Deni. Ode. Još se nije ni sjeo unutra. Ode Pinky, evo specijalno. Ali to njemu ne smeta, das sterben Pinky ima auti. Evo, sjeo se ono pola auta i ode si Pinky sa pola auta. Und er fährt sich schön weiter mit noch halber Fahrzeug. Odlično, Pinky, da vidim gdje je. O, evo ide, odlično, Pinky. Ima na plavu za Pinky. Odlično, Pinky. Pazi, Pinky. Izvrsno si ovo napravio. Svaka tu čast. Idemo na plavu za Pinky. Naše freestyle skakača, Pet Kuber, sa vas iz Mađarske.